Nous sommes en direct. Voilà. Sslam Rebbi fell-awen. Aql-aɣ di Lezzayer. Ass-agi leḥzen. Xali Ɛebderreḥman, lɛafu Rebbi, nerza-d deg familya-s ar dagi, netṛeḥḥem fell-as. Nga nɛezzi imawlan-is, nɛezzi mmi-s, iman-nneɣ, leḥzen-nneɣ. Aql-aɣ dagi, d tagnit anda d-nemlal d xwal-nneɣ, d leɛmum, nruḥ-d, yella ttawil-agi n internet, anda d-newwi kan, ṛṛeḥma Rebbi, Xali Ɛebderreḥman. Xali Ɛebderreḥman, yiwen n ccexṣiyya lḥaqiqa. Ad d-iniɣ, d amjahed. Yejhed di ṭṭawra-nni, yella di l'armée, l'ANP. Armi d listiqlal, listiqlal ikemmel amecwar-is di l'armée, daymen, yexdem armi yeffeɣ la retraite. D yiwen yeɣran, yesɛa licence en droit, yesɛa une licence diɣen n sciences politiques, l'information, l'ISPI, yesɛa licence n l'ISPI. Yenceḍ s waṭas n ladɣa tineggura, ama di commissariat politique anda ixeddem leqdic-is aneggaru, ama diɣenni di tiddukli n yeqdimen n l'armée, les anciens n l'armée, ass-agi lɛafu Rebbi, lɛafu Rebbi. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ad d-ifk Rebbi ṣṣber akkit akken ma llan. Akken bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ass-agi aql-aɣ deg uxxam-is, aql-aɣ nɛezza deg uxxam-is. Ama twalam-aɣ-id akka en direct, tettwaliḍ ad meɛna la vidéo-agi ad tt-id-twalim ar zdat, ad tt-neǧǧ akka imi tt-id-nexdem deg umkan. Ma yebɣa ad d-yini, Neɣ ad d-rnuɣ ciṭuḥ, ayen yellan amecwar, asmi yella di Tunes. Yeḥka-d akken cwiya, yedda-d d imeddukal-is. Ruḥen-d ɣef uḍar di Tunes armi d Aqbu. Dinna, umi d-yewweḍ dinna, ufan-d Ɛmiruc, yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi akk ccuhada. Ihi, am akken i d-iruḥen i Tunes, bɣan ad qqimen dagi. Mi d-ufan Ɛmiruc, yenna-yas xaṭi. Yenna-yas ad tuɣalem arma d Tunes. Ad teǧǧem leslaḥ dinna, xaṭer kunwi tesɛam expérience ɣef ubrid-agi i d-iɛeddan, yenna-yas alors ad tuɣalem. Syenna, yenna-yas anwa i yeɣran deg-wen? Qeddmen-d lmerḥum-agi-nni, Ɛli Ɛebderreḥman, yenna-yas yekteb-asen tibratin, imawlan-nsen belli atna wwḍen-d bxir wa ɛla xir. Syenna, dɣa uɣalen ar Tunes. Hata, yeɛni, wagi yeḥka-yi-t-id s yiman-is. Dagi, nutni ruḥen bɣan ad jahden dagi, meɛna Ɛmiruc yenna-as, yenna-yas ad tuɣalem. Effectivement, d acu yekker-d yiwen di teswiɛt-nni, i bu yisfen, isem-is yeɛni ur cfiɣ ara amek i d-yenna akkenni. Am akkenni, yerra cwiya lǧehd ar yiman-is, dɣa yekker-d Ɛmiruc, am akkenni yebɣa ad t-iwet. Ini-as, win ini-as, ɛla kulli ḥal, ini-as, lgarde-ik i yi-yewten. Zzayem, yeɛni, d win. Yenna-yas ad tuɣalem ɣer Tunes. Qqlen effectivement. Voilà, tawamek yeɛni. Yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Yak, akken teslam, mmi-s n xalti. Donc, yewwi-d awal-agi n Ɛlili Abderrahman, un officier de l'ANP, ex-officier de l'ANP. Officier de l'ANP. Officier de l'ANP, yella uqbel i l'ALN. Voilà. Officier de l'ANP. Mbeɛd, officier de l'ANP. Voilà. Hada yella, donc, yeɛfu Rebbi. Voilà, nebɣa ad d-nini awal-agi-nni, aql-aɣ en direct deg uxxam-is n Ɛeẓẓar, ass-agi yeḥzen fell-aneɣ. Aṭas, bla ccek i t-yessnen, ladɣa deg l'armée, iǧehden. Voilà, dinna sin wawalen, a xali. Aya, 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 témoignage ɣef Ccix Ɛli.